Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour ozordi Vandredi le 30 Me. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, artis byen renonmen Joe Sammy in mor ozordi apremidi. Divizyon Risk ek Dezas in vizit travay ki pe fer pour stabiliz sa de sit kot i annan glisman teren dan Nor. Bann etidyan ki'n fer vreman byen dan legzanmen Cambridge in resevwar en sertifika avek Prezidan Larepiblik. Lekol Beau Vallon in resevwar en donasyon fontenn delo pour ankouraz bon lasante pour zanfan. Pli boner lo apremidi, nou'n aprann lanmor Joe Sammy e biro Prezidan in eksprim profon sagrinasyon lo lanmor Joe Sammy, en artis popiler ki'n moul lidantite kiltirel e artistik Sesel dan en fason sinifikan. Onore avek bann pri nasyonal e enternasyonal, enkli Meday Merit Repiblik Sesel e tit Franse Chevalier de l'Ordre des Arts et des Lettres, Msye Sammy ti renonmen pour son talan imans e dedikasyon pour prezerv kiltir Seselwa atraver lanmizik. Prezidan Wavel Ramkalawan in rann li omaz e dekrir li konman enn bann garson pli dwe Sesel. Lo son kote, Prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in personnelman e lo non parti eksprim son sagrinasyon profon swivan lanmor san ekspekte Joe Sammy, en mizisyen, artis e ansyen zournalis Seselwa seleb. Mesaz i dir ki Msye Sammy ti en artis ki son lanmizik in moul profonnman lidantite artistik sa nasyon, byen koni pour son bann konpozisyon patriyotik e dedikasyon pour promouvwar kiltir Seselwa. Joe ti resevwar Meday Merit Repiblik Sesel an 2023. Son lenfliyans enternasyonal ti osi ganny rekonnet ler ti ganny pri Franse Chevalier de l'Ordre des Arts et des Lettres an 2013. Lapolis in dir ki in konmans en lanket detaye otour lanmor en zonm 52 an ki en zabitan Mahé, me ki ti pe reste Moulinier Estate, Praslin. Sa i an atandan rapor rezilta letopsi pour determin lakoz e sirkonstans otour son lanmor. Lapolis in raporte ki in ganny alerte pour lasistans apre ki sa zonm ti'n ganny vwar anba bus stop Côte d'Or, kot i pa ti pe reazir dan fason normal. La, lanbilans in transport li kot Sant Lasante Baie Ste Anne Praslin, e laba zot in sertifye li mor. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 10h20 ozordi bomaten. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, i dir ki bann diferan brans sa minister i travay an kordinasyon avek kanmarad pour kapab amelyor zot efikasite. Minis Joubert e reprezantan tou brans son minister ti devan sa komite dan Lasanble Nasyonal, COGA, ki verifye si bann lasirans donnen par minis e lezot zofisye i ganny respekte. Dan sa sesyon ozordi, Minis Flavien Joubert ti ganny akonpannyen par o zofisye PUC, Departman Sanzman Klima, LWMA e Lanvironnman. Dan son deklarasyon devan komite COGA, Minis Joubert ti dir ki zot satisfe ki keksoz pe bouze dan sa minister. Nou fer sir ki i annan en bon kordinasyon ant bann lazans ek bann departman e resaman, zot a vwar ki nou'n fer en plan stratezik pour nou minister ki pou ed nou fer byen sa alinnyman ant nou bann diferan lebra sa minister pour fer ki travay i ganny delivre pli byen e menm an kordinasyon, akoz parfwa nou kapab pe fonksyonnen, me nou pe fonksyonn sakenn pour li e nou travay pa pe azout ek kanmarad e nou pa pe donn rezilta avek en serten efikasite. Enn parmi bann size ki bann manm COGA ti leve, se ti en swivi lo sa kestyon zenerater elektrisite Baie Ste Anne Praslin, ki bann mezir ki'n pran an se ki konsern polisyon tapaz oubyen ankor polisyon ler ki dimoun i respire, e ti annan kestyon lo konpansasyon osi. Zis pour konfirmen ki travay pour adres problenm son ek problenm emisyon kot stasyon in konplete depi dernyen kar 2021. Mezir ki'n ganny fer lo nivo son otour stasyon i montre ki in redwir par anba 65 desibel, e sa i akseptab pour bann zone rezidansyel. Nivo emisyon pe ganny byen kontrole par en lekipman ki apel catalytic converter, ki'n ganny enstale lo tou bann exhaust, lo bann laseminen. E kot i konsern size konpansasyon ki ti pe ganny fer ansanm avek Attorney General ek Departman Lanvironnman, plis ki 230 dimoun in fini ganny konpansasyon e lezot pa ankor fini pour plizyer rezon. I annan bann rezon legal, i annan bann rezon demann par diferan manm lafanmir e osi bann diferan konplikasyon ki nou gannyen avek serten ka. E apre sa, i osi annan en lalis dimoun ki'n soumet zot bann demann ek bann reklamasyon apre sa dat ki ti'n ganny pibliye pour zot kapab vin devan. Me sa, nou'n met dan lanmen Attorney Zeneral pour konsidere. I ti osi annan kestyon lo progre en proze ki dat depi plizyer lannen, en proze ki tonm anba kooperasyon Lasin Sesel, i konsern lenstalasyon sistenm fotovoltaik dan bann lekol. Nou pa'n bouze. I annan sa dernyen kominikasyon avek Lasin ki nou bezwen renouvle lagreman. E sa in fini ganny soumet, nou pe zis esper pour resiny sa lagreman. E la nou a kontinyen. E hopefully, once nou sinyen, lekipman i ava vini pour sa bann lezot lekol ki pa ankor ganny son lenstalasyon. To date, Mahé, I mean, La Digue ek Praslin, toulede trwa lekol in fini ganny zot sistenm. Mahé i annan de lekol ki'n konmans gannyen. E nou pou vwar mannyer nou pou asiste bann lezot lekol. E si i annan ki reste ankor, nou kapab even azout lo bann ki'n deza annan. E sa va ede kontribye pour rediksyon lo zot bil elektrik. E bann manm ti kestyonn Minis konsernan Departman Lagrikiltir ki annan sa desizyon pour fer renovasyon bazar Sir Selwyn Selwyn-Clarke, ki sipoze ganny modernize e tanporerman met bazar dan ansyen batiman STC anvil. Travay in preski fini konplete. Nou pa'n servi sa floor anler, nou plito servi son main floor anba akoz i annan bann kestyon sekirite bann dimoun ki pou servi sa landrwa e nou pa oule al dan plis depans konsernan sa sit. Nou le ki bann dimoun i antre dan sa landrwa, nou deza donn lakle serten pour zot kapab konmans prepar zot dekor, me dan sa komansman, dan milye Zen, nou ekspekte ki bann dimoun pou antre dan sa landrwa e sa landrwa pou konmans fonksyonnen. I annan en pe retar avek depar bann peser sorti dan bazar Victoria, akoz zot, zot pa pou al dan bazar, dan sit STC, zot pou al kot sa fasilite ki'n ganny konstri Larivyer Anglez. E i annan en pe retar avek azout bann fasilite ki neseser laba, par egzanp twalet ek bann lezot, pour ki bann keksoz i ganny fer dan en fason izyenik. Lezot size ki ti leve pandan sa rankont COGA avek delegasyon Minis Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman ti enkli restriktirasyon Departman Lenerzi, stokaz delo lo La Digue. Divizyon Risk e Dezas, DRMD, in vizit Montanny St Louis ek Montanny Bel Ombre. Sa i pour regard zistans ki travay in arive dan sa de landrwa. Depi mwan pase, bann teknisyen pe esey stabiliz sa de landrwa, swivan glisman teren le 6 Desanm 2024 dan sa de landrwa. Sa travay pe fer anba sipervizyon bann spesyalis sorti Laswis. Dan leo St Louis, pli gro travay in fini ganny fer pour stabiliz sa landrwa. Me travay lo son bout anba, ki pou konstri en baraz ki zot apel li retention barrier, li reste en pe travay pour fer la. Sa i kot bann gran pilye pou ganny enstale pour kapab siport sa lasenn ki pou plase dan sa bout landrwa. I annan apepre 50 sit ki sa lekip GASA ek sa bann teknisyen Seselwa pou fer sa bann travay lo la. Fasilitater sa proze dan lekip GASA, Profeser Piers Crudley, ti pe zis donn en pti mizazour lo travay sa lekip Swis ek sa bann teknisyen Seselwa pe fer. Most difficult one. So you have seen on the top already there is a kind of a stabilization measurement has been taken. And here you are observing kind of ongoing work with the foundations, with the anchoring here. Lo kote Montanny Bel Ombre, travay in fek konmanse enn ou de semenn pase. E la, bann lasenn in ganny enstale otour sa de gro ros e travay drile e kas sa ros pou kontinyen. Pour sa bann teknisyen Swis e Seselwa, zot travay a vin pli fasil pour kapab anmas sa bann ros ki'n kase e al depoze dan en landrwa apropriye. Jean-Luc Mondon, ki zeolozis senior kot Petroseychelles, i koz lo progre travay kot i konsern prosedir mekanizm zeolozis. Parey zot war lo site, this is progre up till now. Mon krwar tou dimoun in pase lo semen, war from day one, ler semen ti'n konmans konstri, oubyen from depi avan ler ros ti'n tonbe. En ta progre ki'n arive dan pti gin letan ki nou'n konmanse. Team in ekstrememan progrese dan training ki nou'n gannyen avek bann Swis, in vreman ede, eksepsyonnel aktyelman. Nou'n bouz sitan vitman, i annan moman ki ler Swis ti pe aktyelman fer lezot keksoz, in ganny sans kit Seselwa lo site, pe travay, pe drile san zot entervansyon. dan sa landrwa ki la, i ti annan basically en pti valley, so ti annan delo ki ti pe zwe, sa i bann fakter konmsi ki vin dan nou teren dan ler, i annan en pe dibwa prezan ki'n tonbe, i annan ros ki'n anmase, tousala. In fer zis one zoli pti senaryo konmsi kot tou keksoz in desann dan en gro labou, ki parey mon dir i apel en debris flow. And process ki nou tou nou la la ozordi, parey in dir anler laba, in reste sa ki nou apel en risk rezidyal, in bezwen ganny staple avek montanny, pa gard demen desann. This is in ganny fer avek bann drill dan later, avek in peze, in sere avek en gro fil lo la. When it comes to sa bout la anba ki nou apel en retention area, sa i landrwa ki bann debri in tonbe. E sa i en landrwa ki ou bezwen ganny tire, fer lespas pour bann nouvo keksoz ki desann. So Bel Ombre, parey nou konnen, le 6 Desanm also ti annan quite en mas ros ki'n desann laba, towards laplenn, kot mon krwar legliz or DA, mon pa tro asire. Selman, wi, dan sa rezyon laba. Li, an konparezon avek isi, i en ta ros ki dan later, i pa lo en glasi, i pa nanryen ki nou kapab al stabiliz koumsa. So sa ta ros, si sa later i ale, ki normalman ler i annan en ta lapli, sa bann later i ale, so sa bann ros pou desann ansanm. So ou pe get ou ros ki dan 10, 20 tonn, 30 tonn an montan. Avek sa bann lekipman ki GASA in fourni Sesel, i fer travay vin pli fasil e korperasyon ant sa bann teknisyen Seselwa ek sa lekip sorti Laswis i vin pli pros. Simon Ducasse, ki zofisye zesyon risk dan Unit Mitigasyon Risk ek Dezas kot DRMD, i donn plis lenformasyon lo mannyer travay pe deroule. The work itself has been going smoothly. There's been some issues with the weather, but overall, with team efforts, working together with SIA planning, we've been able to move forward at a good pace. DRMD in and of itself, our mission is to make the Seychelles safer, and teamwork is really important. DRMD i dir ki sa bann teknik mitigasyon ki zot in aprann pandan zot lantrennman avek GASA pou vreman fer en bon lefe isi Sesel. 27 etidyan in resevwar en sertifika avek Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan an rekonesans pour zot performans ekselan dan bann legzamen Cambridge. I ti felisit sa group etidyan dan en seremoni State House bomaten. I annan de etidyan lo nivo IGCSE, enn lo nivo AS Level e enn lo nivo A Level ki'n tonm dan kategori meyer 10 dan lemonn pour legzamen Cambridge. Apard ki sa kat meyer 10 dan lemonn ki ti prezan kot sa seremoni rekonpans, ti osi annan bann ki meyer lo nivo Sesel e bann ki meyer atraver bann size legzamen Cambridge. Sa 27 etidyan ki'n fer vreman byen dan zot legzamen Cambridge ti ganny akonpannyen avek zot paran pour sa seremoni rekonpans kot State House. Aniela Juniorville, ki ti parmi sa group etidyan ki'n ganny rekonnet, in dir ki ozordi plis ki en selebrasyon grad pour zot, me i osi en selebrasyon zot determinasyon, devlopman e zot lavenir. This journey has not been easy. Preparing for these exams has been one of the most challenging experiences of our lives so far. It meant long nights of studying, moments of doubt, and the pressure to meet expectations, all while navigating the ups and downs of being a teenager. Some of us also had to balance school with responsibilities at home. But through it all, we discovered strength and resilience within ourselves. We did not walk this path alone. To our amazing teachers, thank you for your patience, your encouragement, and your belief in us, even when we didn't believe in ourselves. You've been more than educators, you've been mentors and role models. To our parents, our families, and our loved ones, thank you for your endless support, your sacrifices, and your love. Whether it was a quiet word of encouragement, a late night snack, or simply just being here, you helped us stay focused and strong. Pandan son ladres, Prezidan Larepiblik in fer resorti lenportans disiplin, zefor, perseverans etidyan, paran e ansenyan i anmennen pour annan en meyer lavenir. In fer bann etidyan rapel ki travay pa fini la, i pa pou fasil, me selman si zot kontinyen lo sa bon semen, napa nanryen ki enposib. Over 150 countries participate in the IGCSE exams and A levels in more than 130 countries. Over 200,000 students sit these exams yearly. And here you are, you have been picked out as the best because of your performance. It's not just that they thought, "Oh, Seychelles, let's give something to Seychelles." No. It was based on the actual exams that you sat. And for this, I am personally very impressed with your achievements. First of all, you've got to be proud of yourselves. I want to say congratulations again. Your effort, your perseverance, your discipline, all these were required for you to achieve such good grades, and you did it. Direkter Zeneral pour Divizyon Evalyasyon kot Minister Ledikasyon, Arnold Chang-Pentive, i dir ki Minister Ledikasyon i satisfe avek rezilta, me i toultan annan lespas pour fer pli byen. Nou vwar pour dir nou bann zanfan zot pa pe mal debrouye, malgre ki definitivman i annan, nou anvi ki zot fer bokou pli byen ki sa, me selman malgre Sesel i pti, montre pour dir nou bann zanfan i pe fer byen o nivo lemonn osi tou. Pou annan en lot seremoni an Zilyet lo nivo nasyonal, sa i pour sa group etidyan menm, kot zot pou ganny zot award pour zot lakonplisman. Bann lezot etidyan ki'n fer byen lo nivo Sesel pour IGCSE e lo nivo legzanmen nasyonal pour primer ek segonder pou osi ganny rekonnet pandan sa menm seremoni. Minister Ledikasyon in dir ki dat pou ganny anonse pli tar pour piblik selebre lakonplisman bann etidyan Sesel. Pour mark lafet zanfan ki tonm Dimans, bann zanfan dan diferan lekol in selebre ansanm ozordi. Serten lekol in profite pour fer donasyon e rekonnet serten zanfan ki zot kondisyon lasante pa tro bon. Kot lekol Au Cap bomaten, se bann ansenyan ki ti pe egey bann zanfan avek sanson, teat e ladans. Ki mannyer ou fer ou homework, ou pa'n anmenn ou sak konser? Mon sak, demen ler ou ale la, mon diskit ek ou, mon pa fer misconduct. Apard selebrasyon, sa lekol in osi montre gratitid anver de zanfan ki ti pe fer fas avek serten kondisyon lasante. Sa lekol in osi resevwar senk ban e parasol avek lakonpannyen 3G e Melvin Jones Fellowship. Ladministrater sa distrik, Sabrina Assari, i dir ki zot swete ki plis biznesmenn i kapab kontribye anver lakominote. Nou swete ki zot ava servi byen sa bann ban. Zot ava kapab ganny en pti landrwa pour zot asize dan zot pti break, kapab dyaloge avek zot bann zanmi. Oke? Nou konnen ki zot pou pran byen swen avek. Alors, pran li konman en kado pour zot ozordi pour lafet zanfan ki nou, atraver lotorite distrik, nou'n donn zot. Pa lwen, Primer Anse Boileau, letan nou ti pase, lanbyans ti ankor en pe fre fre. En pti danse dan en pti laklas, letan ki serten ti pe pran en pti manzay. Apard bann aktivite dan laklas, sa lekol in al ver bann dimoun aze dan zot distrik, kot sak zanfan, menm si pa tou, ti kontribye en legim ou en fri pour bann rezidan lakaz dimoun aze. Sa bann zanfan ti osi tant en pti sanson. Ayo, nou zeme pour lavi, me la le bo zour son sekour. Nou krwayan, nou zeme pour lavi, me la le bo zour son sekour. Mon byen kontan zot kado ki zot in donn mwan. Ziska pour la konmela, si nou ta kontinyen, zot ti a kontan organiz ankor. Konmela. E lazournen mannyer i pase en pti pe? Lazournen i oke. Mon asize la, mon ser in fek vin kot mwan. Nou asize, nou koze ziska en pe tar, apre li ale, nou pe dezennen ansanm. Parey si mon le fer en pti sorti, mon sorti, mon al kot mon ser, li vin kot mwan. I oke. Nou kontan ozordi pour fet lafet zanfan. Kontan i en fwa dan en lannen pour nou. Annan zanfan ki pa kapab selebre lafet zanfan, swa zot kondisyon lasante, swa zot pei kot zot pe viv pa permet zot. Ki mesaz ou ti pou annan pour bann zanfan parey? Bondye Papa, ki zot a geri zot, bann lager, i annan bann pei ki annan lager, ki zot ava viv dan lafreyer, zot ava arete, ki zot a viv byen, e zot a ganny parey nou pe gannyen dan Sesel. Touzour annan pour fer avek lafet zanfan, bann zanfan lekol La Misère in ofisyelman lans Klib Ker. E la zot in konn plis lo bann diferan valer, tel ki pasyans, zenerozite, lasarite. Depite direktris sa lekol, Lydia Labiche, i dir ki tenm sa klib i ekout lavwa bann zanfan. I ti egziste li, me selman petet dan lepase i ti'n en pti pe dormant. So la nou'n dir nou ava revey li en pe pour fer bann zanfan en pti pe pli konsyan. Parey ou vwar, i annan lamazorite bann pti zanfan. Nou bi se anmenn en pti pe plis bann gran zanfan pour ranforsi en pti pe klib. Nou tenm sa lannen nou ti'n dir ekout lavwa bann zanfan. Parski nou panse ki bann zanfan osi zot annan en lavwa, i enportan ki nou ekout zot e pour nou kapab anmenn sa mesaz osi ki drog ek lalkol i pa bann keksoz ki bon pour zanfan e nou espere ki zot ava grandi dan sa menm semen ki nou pe ansenny zot. I fer mwan vreman kontan ki ozordi lafet zanfan e tou manrmay i kapab selebre. E mon vreman sagren pour sa bann ki pa kapab selebre ozordi akoz zot lekol. E mon byen kontan ki nou kapab selebre ozordi. En zour ki nou selebre e ki nou have fun. Mon war bann aktivite ki vreman enteresan e gou. Apre, Bann zanfan in kontinyen zot lazournen avek en disko e plizyer lezot aktivite. Touzour dan kad lafet zanfan anyel, Skysurf Seychelles in prepar e servi en dezennen spesyal pour bann zanfan ki admit dan ward pediatrik dan lopital Sesel. Bann travayer Skysurf in volonter donn zot letan pour personnelman delivre sa bann repa avek bi pour anmenn lazwa pour sa bann pti zanfan. Sa aktivite i enn ki zot fer anyelman kot sa lopital. Kot lopital Sesel, bann zenn pasyan dan ward pediatrik in ganny trete avek plis ki zis swen medikal ozordi. Zot in resevwar avek lakonpannyen Skychef en dezennen spesyal ansanm avek zot paran, travayer lopital e Minister Lasante. Mon vreman apresye, vi ki mon la, mon zanfan i kapab selebre sa lafet. Mon war li en bon keksoz ki Skychef in fer. Mon anvi swet bann zanfan bonn fet zanfan, Happy Children's Day. Ki pou selebre malgre zot la dan lopital, i pa fasil, me avek Bondye tou i posib. Ansarz relasyon piblik e marketing pour Skychef, Sharon Bouchois, i dir sa zes i reflekte langazman kontinyel Skychef i fer sak lannen pour siport kominote e fer en diferans kot i pli enportan. Bann zanfan pa ganny en sans pour zot pas Children's Day lekol avek zot bann zanmi, pour zot enjoy parey ki manrmay pe enjoy kot lekol, pour zot have a good lunch, en pti gato, keksoz koumsa. So nou Skychef, vi ki nou the provider ki provide manze kot lopital, tou le lannen nou pran sa loportinite pour nou kapab fer sa servis, pour vin donn sa bann zanfan en pti lazournen, pas avek zot, zwe en pti lanmizik, manz en pti manze en pti pe diferan, pa sa ki zot gannyen toulezour. E nou zis pas lazournen e genyen. Nou'n anmenn en pti gift pour zot. Vi ki nou pe bouz atraver healthy, manrmay i manz healthy, manrmay i reste touzour pe pran bann keksoz fri, legim. So nou'n fer en pti fruit basket, en pti keksoz ki zis pour donn manrmay sa pti egeyan. Skychef i dir ki i toultan la pour siport Lopital Sesel avek plizyer aktivite pour en bon koz. E zot swete pour annan plis levennman an kolaborasyon avek Minister Lasante. E nou pou reste lo lafet zanfan. I annan en seri aktivite ki'n ganny organize lo nivo lekol ek laklas Praslin dan kad lafet zanfan ozordi osi. I annan kat lekol antou Praslin e latmosfer ti diferan dan tou le kat lekol. I annan ki'n organiz bann pti aktivite dan nivo lekol, me lezot lo nivo laklas. Bann zanfan lakres Anse Kerlan ki tonm anba lekol primer Grand Anse Praslin ti'n abiy dan enn zot bann pli zoli lenz ozordi pour vin lafet zanfan. Avan manze ek danse, i ti annan en lasanble spesyal kot bann ansenyan ek paran ti osi sant pour bann zanfan. Bann paran ek biznes in kontribye bokou pour sa lafet zanfan vin en sikse dan bann lekol, menm si letan ti plizoumwen sonm. An kitan lakres Anse Kerlan, nou ti ariv kot lekol segonder Praslin. Konpare avek bann lezot lekol Pralen, bann etidyan in vin lekol dan zot iniform. Lekol ti organiz bann prezantasyon e osi en dezennen pour tou zanfan. De trwa lannen pase, nou'n fer sir ki espesyalman pandan lunch time, nou cater pour tou zanfan. E sa i ti en pti gin presyon lo paran. E pour sa, mon ti a kontan remersye bann sponsors e envit lezot sponsors pour ed nou dan nou proze pour bann lannen ki pe vini. E nou annan osi plan pour nou adopte bann zanfan, sak ansenyan i adopte en zanfan. E sa i pou fer li pli fasil pour nou kapab donn sa sipor sa zanfan ki merite. Bann etidyan ti osi ganny kado en dizenn boul volleyball, en demann ki lekol ti fer avek MNA Doyace Poriss. Fi, garson, i annan bokou manrmay ki pe konmans antre dan training pour fer team en pe pli meyer. So, nou vwar ki ti annan en mankman boul. La nou remersye Madanm Poriss. Nou pou war training i vin pli fasil, i pou flow, vi ki nou ganny plis boul pour train avek. Ler nou ti ariv kot lekol primer Grand Anse Praslin, ti annan en group zanfan dan larantre lekol, serten dan bikini. Zot dir nou kote zot ti pe ale. Zot pe al fer laba? Nou pe al naze. Nou pe al manz burger and chips, chicken and chips, carbonara. Tandis ki laplipar lezot zanfan ti dan laklas, ki swa pe tir portre avek bann zoli dekorasyon, pe manze, e byensir, lanmizik pa ti manke. Tou laklas ki nou'n pas ladan ti'n fer zefor pour dekore, menm kot sant eksepsyonnel kot lekol primer Baie Sainte Anne. I annan en laklas ki ti'n swazir tenm lafore zannimo, e sak zanfan ti annan en mask zannimo. Lekol Enternasyonal Vijay, Baie Sainte Anne, ti dedye en parti lazournen pour bann aktivite sportif e lot parti lazournen, bann zanfan ti dan laklas pe fer leson, sirtou bann etidyan segonder. Lekol ti osi organiz en rankont lapremidi e sa ti sanson ki en laklas ti'n prepare pour sante. Touzour pour fer avek zanfan sa voyaz zot lasante, lekol primer Beau Vallon in ganny en donasyon de fontenn delo sorti kot lakonpannyen lasirans HSAVI. Sa i parmi enn bann zefor ki sa lazans ansanm avek Lazans Swen Lasante in adopte pour ede redwir bann ka lobezite parmi zanfan. This contribution is not only generous, but also very meaningful to us. Lekol primer Beau Vallon in resevwar de fontenn delo, sa i anba en proze progranm lasante dan lekol. Sa i enn parmi bann aksyon pour siport kanpanny nasyonal pour redwir obezite e promouvwar bann bon labitid lasante parmi zanfan. Sa donasyon in fer par Msye Harry Savy, apre ki in travay pros avek Miss Juliette Albert, ners lasante pour Rezyon Nor. Sa donasyon i permet bann zanfan annan pli bon akse avek delo prop pandan zot letan lekol, e osi pour ed bann etidyan fer pli bon swa par swazir delo dan plas bann douser. Manmzel Albert i dir ki zot swete sa linisyativ pour ede redwir lobezite dan zanfan, e sa i en pa an avan. Pour sa lannen nou tenm pour minister se nou ti pe fer mannyer pour nou sey increase en pti pe nou consumption delo, nou kapab redwir en pti pe obezite dan manrmay, vi ki konnen obezite i en gro problenm dan Sesel. E sa inisyativ osi ti pour en fason pour nou kapab redwir manrmay pour zot koup en pti pe lo zot bann keksoz lou ki zot konsonmen. Kote lekol, parey nou fer en pti pe talk, en pti pe koz ek manrmay, en pti pe aktivite, nou anmenn nou nutrition ki lo kote lasante osi. E apre osi bann mis osi fer en pti pe bann aktivite ki pour kapab redwir en pti pe bann keksoz lou ki manrmay i konsonmen, e pour nou kapab ogmant nou lakantite delo ki nou pran. Direktris sa lekol i dir ki ti war li neseser, menm si zot ankouraz bann etidyan anmenn zot prop delo. Ti annan the pastoral team here ki responsab pour health and wellness. Zot ti rapros mwan pour dir mwan, Miss Albert, nou school nurse, ti a wish ki nou ganny water fountain at the school, vi ki nou napa. E from there on, mon ti fer let pour anvoy kot H Savy Insurance. E ozordi nou kontan, nou kapab ganny two water fountains ki enn nou pou met anba kot lakres e enn nou pou kit anler isi kot primary school. Pour Manmzel Albert, sa donasyon fontenn delo i montre lafason kot kominote ek bann lenstitisyon i kapab zwenn ansanm pour siport devlopman bann zanfan. Lazans Swen Lasante pe swete ki lezot lekol osi pou kapab benefisye alavenir. Ombudsman Sesel, Georges Robert, in ganny elekte konman direkter rezyonal pour Lafrik dan Lenstiti Ombudsman Enternasyonal. Biro Ombudsman in dir ki sa rol i reflekte langazman Msye Robert anver bon gouvernans e ki i osi ekspekte ranforsi vizibilite e lenfliyans Sesel lo lasenn enternasyonal. Lenstiti Enternasyonal pour bann Ombudsman i enkli plis ki 200 lenstitisyon Ombudsman atraver lemonn. E i siport son bann manm atraver formasyon, resers e finansman bann proze. Chaka Brothers i selebre son 60yenm laniverser sa lannen. E pour komemor sa selebrasyon, Chaka Brothers in fer donasyon de ban ki'n mete lo Lesplanad e an kolaborasyon avek Mize Nasyonal, in osi organiz en food fiesta. Sa in fer dan car park Mize Nasyonal, i annan diferan kalite pla miltikiltirel, gato, snacks e dite. In osi annan en artizan lokal ki pe vann zot prodwi. Se le 30 Me 1965 ki Chaka Brothers ti vin an egzistans. Sa lannen i fer 60 an depi ki sa biznes en fanmir Seselwa in etabli. Chaka Brothers i enn parmi bann pli vye biznes ki defen Yacoub Chaka ti fonde ansanm avek son de frer, Ismael e Hassan Chaka. Laboutik i ankor pe fonksyonnen dan Victoria ozordi. I annan krwayans ki batiman Chaka ti egziste depi dan bann lannen 1920 ou menm avan Premye Ger Mondyal. I annan en laboutik anba e ziska resaman ti annan en landrwa reste lo premye e dezyenm letaz. Pour komemor zot laniverser 60 an, ozordi, Chaka Brothers in ofisyelman remet de ban komemorativ avek Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Lar e Leritaz, David Andre, dan en seremoni kot Lesplanad bomaten. Sa de ban ki'n mete kot Lesplanad i konman en leritaz pour Msye Ismael Chaka, en ansyen byenneme bann fanmir Chaka ki ti abitye frekant Lesplanad dan bann lannen 1960 e 70. Sa omaz i ofer en landrwa repo pour piblik e i ofer en leritaz rasinen dan lafanmir e kominote. Osi pour komemor 60yenm laniverser Chaka Brothers, an kolaborasyon avek Mize Nasyonal, zot in organiz en food fiesta. Sa in fer dan car park Mize Nasyonal kot in annan diferan kalite pla miltikiltirel, gato, snack e dite. Gafoor Yacoub i Chairman e Managing Director Chaka Brothers. Nou kliyan in siport nou pour 60 an. Alor nou santi ki an retour, nou devret osi donn zot en keksoz. Par egzanp, nou pe fer 20% off tou nou bann nouvo marsandiz ki nou'n gannyen, enkli bann zepis. E an menm tan, nou deside ki i ava ede pour zot anmize si nou donn zot en food fest, setadir en varyete de kwizin, enkli sinwa, kreol, endyen e tou sa. E i ava osi anmenn dimoun, sirtou dan nou kominote isi lavil Victoria, anmenn zot pli pre ansanm. E osi pour zot kapab pas en enjoyable time, konmsi, ansanm. Sa aktivite Food Fiesta pour komemor 60 an laniverser Chaka Brothers i kontinyen demen menm landrwa. Msye Yacoub i dir ki i ekspekte ki bokou plis dimoun a vini pour vin degiste bann manze e manzay ki pou annan. Bann dimoun ki'n pas anvil ozordi apremidi, zot in kapab vwar bokou zwazo ki enkli pizon e lezot ki'n mor obor bann kiosk ki sitiye lo Lesplanad. Sa bann zwazo mor ti'n eparpiye en pti pe partou dan sa landrwa. Ler nou ti ariv laba apremidi, apre ki manm piblik ti'n enform nou ki ti annan sa lensidan, sa ki nou'n aprann i se ki in annan pwazon ki'n mete dan progranm touy lera dan lavil. Par kont, sa bann pwazon lera ki'n melanze ansanm avek diri in ganny mete anler olye ki dan trou parey i devret mete. E sa in atrakte bann zwazo pour vin manz sa bann diri. Serten dimoun ki ti pe pase in anmas sa bann pwazon e diri e met dan bin pour asire ki plis zwazo pa mor. Enn sa bann dimoun ki'n ede pour anmas sa bann pwazon pour met dan bin se Dokter Barry Norris. I ti annan en group zanfan ki ti pe pase, ki'n vwar sa bann zwazo mor, ki'n eksprim zot sagrinasyon pour vwar sa. Plis mon leker i vreman fer mal la. I vreman fer mal la, mon pa kapab. Miss, mon santi mon leker i fer mal akoz napa bann zwazo. Sekou, mon war zwazo la ater, mon pe rode ki'n arive. Mon war trwa bann zwazo in mor la ater, mon pe gete ki arive. E sekou, mon war la, mon war ta akoz. Prezan zot pe dir mwan koumsa bann dimoun in pwazonn. Prezan mon latet i fer mal, like, akoz zot fer sa, like, i pa nice, i pa loving, like, why are you doing this? Like, save sa bann zwazo, i fer lapenn, mon pa kontan. Olye save zot, zot donn zot pwazon, zot touye. Prezan mon dimoun ki kontan zannimo, mon kontan zannimo tre, mon kontan sa, mon kontan lisyen, mon kontan tou. Be la get ki zot pe fer la. Ki enportan pour tir konklizyon la, se ki i annan pwazon in mete, in ganny mete par kelken, e pwazon in ganny mete lo sirfas, e sa pwazon i annan melanz bann lezot legren avek, ki letan nou gete, i diri e lezot legren ki atrakte pa zis lera. Si sa target ti lera, i pa pou atrakte zis lera. Sa diri, sa legren kot in mete, i pou atrakte definitivman bann zwazo. Dan lapratik deratizasyon, lapratik pour touy lera, ou pa zanmen servi bann teknik kot ou spread pwazon lera lo sirfas kot lezot zannimo pou ganny akse direk avek. Lera normalman i sirkil dan bann trou, i pas dan bann kwen, i pas dan bann landrwa kot en pti pe obscure, kot finalman apre i rod son sours manze e i retourn dan son landrwa kot i ete. Me normalman pratik pour deratizasyon i ganny fer dan bann landrwa kot sa pwazon i ganny plase, ki lezot zannimo pa ganny sa akse, ki letan ou deratize, ou target sa lera, me lezot zannimo pa ganny targete. Pratik ki'n ganny fer la, ki montre pour dir i annan serten fason ki'n ganny fer, de fason ki pa apropriye. OK? E i napa nanryen pour fer avek plas okenn lakizasyon pour akiz dimoun. I kapab dimoun ki'n fer sa, i pa'n realize pour dir teknik ki'n servi i pa apropriye. OK? Pa nou tou ki fer keksoz de fason parfe, fason byen. Petet i annan fason ki nou kapab aprann par nou mistake. Me lefe i reste ki i annan bann zwazo ki'n manz sa pwazon. OK? Sa bann zwazo ki'n manz sa pwazon, i annan bann dimoun ki'n temwanye, ki'n konman zot in manz sa pwazon, sa bann zwazo in ariv en serten distans, zot konmans shake, e se ki zot mor. Tonm ater, zot feb, i annan bann ki'n nwaye dan rigol delo. Akoz sa bann pwazon i annan bann lefe ki trigger letan zannimo, lera i manze. I fer zot al bwar delo. Letan zot bwar delo, zot bwar delo ziska ler zot noye enternelman, internally, ou kapab dir. E sa i bann mekanizm ki ganny servi pour kapab kontrol lera. E sa menm lefe i annan lo sa bann zwazo. E lefe ki zot body size, lakantite pwazon ki zot konsonmen, zot pa kapab sustain li, zot mor pli vitman petet ki sa lera. E vwala en pti pe sa senn ki nou war otour nou an se moman. Se, pour mwan, mon avi, mon santi pour dir i annan serten malpractice ki'n ganny fer, e pour war bann portre ki nou'n tire, kot sa pwazon i lo en sirfas, i ouver. OK? I ti kapab pli worse, nou ti kapab pe war bokou plis bann zwazo andemik ki ti kapab pe manz sa pwazon e pe ganny enpakte. OK? E pli worse ankor, nou pa zanmen konnen. En pti zanfan i pas la ki'n larg lanmen son manman, OK? I war en keksoz ble ater enteresan. Petet ki pa ti pou neseserman manze, me i ti anboy zwe avek, i vin en hazard pour sa zanfan. E pwazon pa mete dan lanvironnman dan bann fason ekspoze parey. E zisteman, an pasan, i annan bann touris ki'n pase, i annan en bann vandez ki la kot sa kiosk, ki'n witness en sitiasyon ase sagrinan. Kot menm bann touris in deklar avek li, in dir ek nou, nou en pep ki kriyel. OK, nou en pep ki kriyel, tou zwazo koumsa lo semen partou ater, i pa pou vin ankor Sesel. And that is not a good news pour nou. Nou en nasyon ki depan lo tourizm. OK? I pa zis sa zwazo ki mor, me sa limaz ki sa i prezante. OK? Sa napa nanryen pour fer avek okenn gouvernman, napa nanryen pour fer avek okenn nanryen sa. Nou fer common sense. OK? Nou fer common sense, letan nou fer en travay, nou ganny responsabilite. Use our common sense. Si nou pa konnen ki mannyer pour fer, nou demann konsey, nou demann advice, nou demann dimoun, e nou ganny meyer konsey, e nou fer en bon louvraz. En bon louvraz ki benefisye nou tou, benefisye pei, benefisye nou lasante, benefisye nou lavil, benefisye nou tourizm, benefisye nou lekonomi. Ki pli gro ki sa? E nou pou pas lo en reportaz Joe Samy vi ki in mor pli boner lazournen. Mon pei byeneme, pei bann zoli fler. Mon pei lanmer, mon pei senser, Sesel nou frer. Mon pei byeneme, pei koko de mer. Mon pei byeneme, enn bann sanson ki artis tre doue e osi byeneme Joe Sammy ti enterprete, apre ki i ti'n resevwar son meday merit avek Prezidan Wavel Ramkalawan pour son kontribisyon dan lar e dan progranm televizyon. Sa ti an Zen 2022, anviron 3 an pase. Mon pei kouler, mon pei boner, Sesel nou fyer. Mon pei kouler, mon pei boner, Sesel nou fyer. Mon pei kouler, mon pei boner, Sesel nou fyer. Mersi, mersi, mersi. Joseph Antoine Adolphe Sammy, ki tou dimoun i apel li Joe, ti ne le 5 Avril 1959 e in fet son 66 an resaman. Joe Sammy ti premye dan en fanmir senk zanfan e i ti grandi Pointe Canon avek son granmanman, kot i ti ganny son lentrodiksyon dan lemonn mizikal atraver en gitar. Joe Sammy in pourswiv son letid kolez isi Sesel e Alzeri dan domenn literatir e zournalizm. I ti kontinyen son parkour akademik Lafrans dan en liniversite an Nantes, kot i ti spesyaliz dan literatir modern. I ti zwenn SBC le 11 Desanm 1989, kot in travay konman en zournalis senior dan lasal nouvel pour en bon pe lannen. Kot i konsern son bann reportaz, Joe ti touzour annan en pti latous spesyal pour zot e ti touzour en plezir pour swiv son reportaz. Lannen 2000, i ti transfer dan seksyon prodiksyon televizyon konman en realizater e pli tar vin en realizater senior. I ti annan en pasyon pour bann progranm lo lanvironnman e lanatir. In realiz bann progranm tre enteresan konman Planet Seychelles boner dan bann lannen 2000, Espace Francophone e osi Leve Kree ki ti realize ansanm avek Eva Jeanne Vol an 2005. Konman en artis e mizisyen, i ti osi realiz serten progranm mizikal. Son karyer avek SBC ti terminen an Zanvye 2006. Atraver son bann sanson e videoklip, i ti servi langaz e zimaz pour fer bann oditer e spektater mazinen, apresye e reste konekte avek nou kiltir e nou lanvironnman. Parmi son bann sanson pli renonmen, i Rev Perdi, Seychelles que j'aime, Don't Let Them Die, Lasezon Kreol in Refleri. Bann sanson ki pou reste grave dan nou memwar. Mon'n perdi en zanmi, parski Joe, nou'n grandi ansanm, nou'n lekol ansanm, nou annan bann bon souvenir lanfans, adolesans e tou sa. Bon, i toultan tris, toultan en dimoun ki ou'n viv avek en bon pe letan, ou'n konnen, ki ou'n tande in kit nou. Me osi dan domenn artistik, kiltirel, Joe, i en dimoun ki'n kontribye en kantite keksoz, konman en artis, en santer, mizisyen, konpoziter, e osi en dimoun ki'n travay televizyon, ki'n realiz bann progranm artistik, kiltirel. Mon krwar nou pou definitivman, Sesel i pou mank li en kantite, e nou'n perdi en dimoun for. E i osi in ganny dekore konman Chevalier des Arts et des Lettres par gouvernman franse. Donk, i en keksoz enportan, sirtou pour en sitwayen seselwa. I montre ki i ganny rekonnet non selman Sesel, me osi aletranze. Donk, nou perdi en dimoun for dan domenn artistik e kiltirel. Lasezon Kreol in refleri, definitivman i pou reste la. E mazin li, a sak fwa la Festival Kreol pe vini, sirtou sa lannen nou pe selebre 40yenm edisyon Festival Kreol. E mon espere nou ava annan en panse partikilye pour li atraver sa sanson, e ki nou a toultan mazin li. Tou dernyerman, i ti osi fer en lim pour Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, ICD. Acoustic Café ti parmi son stil spektak prefere. Nou prezant nou senser kondoleans avek son fanmir, son sel zanfan Chloé, son konpanny, son bann koleg ek fans. Joe Sammy, en non e en lavwa ki pa pou zanmen efase avek sa larises ki i kit deryer atraver son lanmizik merveye e osi son gran varyete realizasyon televizyon dan diferan langaz. Oh, oh, que c'est beau. Lanmor Joe Sammy pou sirman en gran pert pour lemonn lanmizik e tou Seselwa an zeneral. E avek sa pti reportaz lo son lanmor, nou ariv alafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv e bonswar.